Bueno, vamos a hacer funcionar el Samsung Snapdragon con la HP Elite X3 con todas sus funciones, ¿no? Porque debería funcionar el sonido bien. Y bueno, lo único que perderíamos es el clic derecho. Lo que tenemos que hacer es enchufarla. Yo lo tengo acá marcado porque aparentemente funciona solamente poniéndolo de una parte. O sea, si lo pongo así no funciona. Si lo pongo así sí funciona. Por eso lo tengo marcadito. Así que lo enchufo ahí y va a pasar esto. Que cuando lo enchufo seguramente no lo va a tomar. Toma una mala resolución. Entonces, ¿qué es lo que hago? Mantengo el botón power apretado hasta que haga un reset la HP. Y ahí está. Una vez que resetea, lo suelta. A veces lo tengo que hacer una o dos veces. Mierda, que no enfocan bien. Ahí se deberían comunicar de nuevo. Lástima que... Ahí está. Enfocó perfecto. Como reseteé la máquina, tengo que prender el teclado. Bueno, no hace falta... O sea, prender la luz del teclado. Bueno, lo dejo con la luz apagada. Bueno, la prendo. Ahí está. Disculpen, no soy muy canchero haciendo estos videos. Y ahora vamos a ver algo. El tema del sonido que no va a funcionar. ¿Ah? Cuando no funciona da ese error. Que se pone tipo en cámara lenta. Entonces, para solucionar el tema del sonido, vamos a sonido, cambiar salida de audio, le mandamos dispositivo de pantalla. Y ahí está. La puta madre. Ahí va. Ahí salió todas las funciones. El único que no funciona muy bien, que digamos, es el botón derecho, ya que no hace nada. Yo aprieto el botón derecho y no agarra ninguna función. Pero si querés para navegar en internet, lo que podés hacer es ponerle, ir acá, Mercado Libre, nunca falla, y te toman bien los gestos de hacer zoom, no, perdón, para subir y para bajar. ¿Ah? Cuando querés abrir algo en Mercado Libre, en este caso, me manda sí o sí a las, ¿cómo se llama? A la aplicación. Pero algo que me estoy dando cuenta, que cuando le hago el reseteo, recupero el sonido de la pantalla, el doble gesto de ir, ponele, te muestro ahí, subir y bajar, esto me lo hace, pero no me hace el zoom. A ver. Ah, no, sí, ahí hace el zoom. Me asustó, pensé que había perdido el zoom. Eso es lo que tiene de bueno. Tenés el zoom, tenés todo. La funcionalidad a tope. Vamos a probar algunos programas, como por ejemplo, a ver, Disney. Que no lo tengo iniciado. Qué genio que soy. Bueno, vamos para otro. A ver, Instagram. Tenemos que habilitar para cambiar el tamaño en aplicaciones. Cerramos y ahora las agrandamos. Me va a preguntar esto. ¿Desea reiniciar la aplicación? Esperemos que sí, que no vuelva a mostrar. Entonces la reinicia en pantalla grande.
con sonido. Ahora porque lo bajé. Pero tenemos lo bueno que tenemos la funcionalidad. Ponemos función volumen más o volumen menos. Va fantástico. La verdad que va fantástico. Sí, la verdad que me encanta. ¿Qué le haría falta a esto? Le haría falta un mouse que en este momento no tengo. Vamos a probar otra cosa. A ver. Netflix. Ahora minimizamos un poco acá. Y ahí está Netflix. Ahora abrí. Ahí está. También tenía que iniciar sesión. Qué grande. Ahora creo que si lo reinicio, la aplicación la vuelve a estar, continuar. Gonzalo. Aceptar. No respires. Ver avance. Maximizamos. Esto es lo que tiene de malo, te reinicia la aplicación. A diferencia del Motorola, este te la reinicia toda. Es un dolor de huevo. Voy a poner ver. Vamos a adelantar. Lo que tiene de bueno también esta laptop es que en funciones tenemos acá para aumentar el brillo, que está justo allá en la punta. A ver si me da la mano. Sí. No sé si se nota bien, pero ahí le subí el brillo al mango. Y acá también Netflix, quiero que ayude un poquito más. No sé cómo es con Netflix. Ahí está. En fin. Vamos a minimizar esto un poco. Y vamos a abrir otra aplicación. A ver si las tengo abiertas. Prime. Acá debería ir Prime Video. Bueno, no tenía iniciado nada acá. A ver si por lo menos tengo Start. Sí, Start lo tengo. Vamos a poner Dance. Bueno. That were growing, and this is like he had this on his shoulder. Ahí está. It is a money machine story. There is no doubt, and that's what I always said. I said, hey, it's Lance Armstrong Incorporated now, and then there's te redimensiona sin cambiarte el tamaño de la pantalla. Mal por Netflix, bien por Star. Qué bien por Star. Eso está bueno. Hey guys, just FYI. Vamos a cerrar esto. Listo, cerramos esto también. Vamos a abrir YouTube. Vamos a poner esos videos famosos que siempre ponen Costa Rica. Costa Rica 4K. No sé por qué, pero todo el mundo lo pone. Este nunca falla, ¿no? Por lo menos ves la pantalla de la laptop. Sonido fantástico, la verdad. A ver la calidad que me lo está reproduciendo. 720p. No, vamos a ponerle al mango. 2160p. Igual esto es 1080.
Ahí está, ahí lo cambié. Fantástico. La verdad que da gusto la partita de esto. Lo que tiene malo cuando cerrás, a veces hace esto. Pero eso es un tema de optimización de... ¿Cómo se llama? De DeX. No tiene nada que ver otra cosa. Pero esto fue como un update de que sí funciona todo. Y funciona fantástico. Vamos a poner... A ver si Apple TV lo tengo iniciado acá. No lo tengo iniciado. Apple TV, vamos a ver. Ver ahora. No. Aparte esto lo que tiene de malo, que te mandan un mensaje. Esto para que vean más o menos que carga bien desde el navegador. 771 257 257 Trust. Y vamos a poner sí, vamos a poner cualquiera. Así, reproducir episodio. Quiero dar el último ejemplo de que funciona. No funciona bien, sino que DeX funciona fantástico. ¿Sabes que puse la opción acá para achicar esto? Y no la achicó. Bueno, hay una opción que dice para minimizar esto. A ver, DexLab. Tamaño, zoom, fondo, resolución. Ocultar barra automáticamente. Ahí está. Listo. Y ahora podemos poner... Vamos a adelantar un poco. Who's there? I said, who's there? Para vamos a poner subtítulo a esto. Who is it? Who's there? I said I'm Tenías un trying. iPhone, tenías Apple TV Right now. con este teléfono y este aparatito. Tenés todo. I, Dr. Mark June, Belleza, the Witchfinder General. belleza. My presence. It is customary to kneel. Bueno, chao. Forgive me, sir, but I'm getting back. En fin. Funciona todo estupendo. No tengo ningún jueguito para poner acá. No tengo ningún juego. Si no ponía un juego para probarlo. Pero igual es un 865. Levanta todo lo que le pongas. Nada, este Zafal Nitro no tiene nada. Pero bueno. Así se usa la HP Elite X3 en un Snapdragon de Samsung con DeX. Una maravilla, la verdad, una maravilla. ¿Y qué tiene de bueno esto? Que si bien funciona, este empezó a funcionar con un Snapdragon 835, 845, 855, 865 es este, 870
que ya lo probé en otro video con el Motorola, pero el Motorola me jode un poco el tema del sonido, cosa que con Samsung no, funciona bien. Y después con el 888 también, y con los futuros también van a funcionar. Así que este aparatito es una inversión para futuro, pero de la hostia.